الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. ТӀаккха Китабу ттавхьид олуш долу жайна доьшуш дара вай. Ткъа вай кхечира муаллифо аьлча, باب قول الله تعالى. ХӀинца АллахӀ Дала бохуш долчу дешех лаьцна хир ду вай, тӀаккха хӀара дийцар. АллахӀ Дала боху: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. АллахӀ Дала боху: Аш шеца декъашхой бо цхьа а хӀума кхуллуш боцуш берш, шаьш кхоьллина берш. ولا يستطيعون لهم نصرا. Царна гӀо дан ницкъ кхочуш ма бац уьш. ولا أنفسهم ينصرون. Я шайн догӀмашна гӀо далуш ма бац уьш. Ткъа иштта болу и нах, я и цӀуйш, и адамаш шеца накъостий муха до аш боху АллахӀ Дала. Ибн База боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах: وفي الآية صفات هؤلاء المعبودين من دون الله. ХӀинца АллахӀ воцуш, наха шайна Ӏибадат деш болу и нах а, церан диъ сифат далийна АллахӀа. Дуьххьарниг: أنهم لا يخلقون شيئا. Цхьа а хӀума кхуллуш бац уьш. Уьш цхьа а хӀума кхуллуш ца хиларо тӀенисдо уьш гӀорасиза хилар, уьш шайна Ӏибадат дан хьакъ ца хилар. Массо а хӀума хьакхуллуш верг, и ву-кх шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. ТӀаккха цундела боху АллахӀа бехк боккхуш, хӀумма а кхуллуш боцуш берш, уьш АллахӀца цхьабосса дӀа муха нисбо аш, АллахӀца декъашхой муха бо аш боху АллахӀ Дала. Дуьххьарниг: цхьа а хӀума кхуллуш бац уьш. ШолгӀаниг: أنهم مخلوقون مربوبون. Уьш мелхо кхоьллина бу. Уьш шаьш а, оьрсийн маттахь аьлча, созданеш ю уьш. КхоалгӀа долу церан сифат: أنهم لا يستطيعون لهم نصرا. Шайга доьхуш, шайга, шайна Ӏибадат дечарна дан гӀо долуш бац уьш. ДоьалгӀа: أنهم لا ينصرون أنفسهم. Я шайн догӀмашна дан гӀо а дац церан. Кхечарна-м дуьйцуш дац, я шайн догӀмашна дан хӀума а дац церан. Мелхо а ша берш уьш АллахӀе хьашт бу. Ӏабдуррахьман бин Хьасанас боху: إذا كان المدعو لا يقدر أن ينصر نفسه. ТӀаккха иза шега доӀа деш верг, наха шайга доӀа доьхуш, орца доьхуш болу и нах, шен дегӀана гӀо дан ницкъ кхочуш ца хилча, فلأن لا ينصر غيره من باب أولى. Ткъа кхечунна цо хьала а вахьа а далур ма дац гӀо. فبطل تعلق المشرك بغير الله بهذين الدليلين العظيمين. ХӀокху далилца мушрик стаг, цо АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат дар, цунна доьхна дӀаделира-кх. وهو كونهم عبيدا لمن خلقهم لعبادته، والعبد لا يكون معبودا. Уьш АллахӀа шена Ӏибадат дан кхоьллина бу. ТӀаккха АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан кхоьллинарг иза лай ву, ткъа лай лайна Ӏибадат деш ма дац. الدليل الثاني, шолгӀа дерг: أنه لا قدرة لهم على نفع أنفسهم. Шайн догӀмашна бан пайда болуш бац уьш. Шайн догӀмашна пайда бан ницкъ кхочуш бац уьш. فكيف يرجى منهم أن ينفعوا غيرهم؟ Ткъа кхечарна хӀун пайда бийр бу цара? فتدبر هذه الآية وأمثالها في القرآن العظيم. ХӀокху аята, иштта хӀокху аятах тера долчу кхин аяташна ойла е ахь. Ойла йича бусулба стаг кхетар ву дуккха а хӀуманах. АллахӀ Дала вайна билгалбаьхна, пайхамарш билгалбаьхна, элчанаш билгалбаьхна. Иштта шех кхоьруш дика нах хуьлу аьлла. Вай хӀора элчанна церан дахар теллича, церан дахаре вай хьаьвсича, дикачу нехан, эвлаяашийн дахаре вай хьаьвсича, вайна уьш карабо ша берш АллахӀан дине кхойкхуш, АллахӀан цхьанна Ӏибадат даре кхойкхуш, халонагахь нисбелчи, даим АллахӀе доьхуш бу уьш. АллахӀца юкъара цхьа а юкъа хӀоттош вац цара, я цхьаьнгге кхечаьрга орца доьхуш дац цара, мелхо АллахӀе доьхуш ду цара. Иштта шайга зенаш а кхочу цаьрга. Керста наха дуккха а зенаш дина царна, дуккха а баланаш бина царна. Шайн догӀмашна а дан хӀума дац церан. Бан пайда бац церан, АллахӀ Дала царна и ца дича. ТӀаккха кхечарна хьала а, охьа а цара дан гӀо дац. Кхечара царна Ӏибадат дар хьакъ дац. Уьш а иштта АллахӀан лайш бу, делахь АллахӀ Дала Шен халкъана юккъахь хаьржина болу лайш бу уьш. Шена герга бигина лайш бу уьш, шен дин дӀакхачо билгалбаьхна лайш бу уьш. Цундела боху АллахӀ Дала, бехк боккхуш, Ӏибадат дар нийса ца хилар билгалдоккхуш, АллахӀ воцчунна кхечунна и дар. Иштта боху АллахӀ Дала: «والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير». АллахӀ воцуш аша Ӏибадат деш берш, аша шайга доӀа деш берш, къитмир, хурман тӀехь хуьлуш долу, цхьа плёнка ю-кх иза. Эцу хӀуманна а дола деш ма бац уьш, боху АллахӀ Дала. «إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم». Аша цаьрга доӀа дичи а, шун доӀа хезаш бац уьш. Масалан, шиӀиташ боху, шайн Махди ву къайлаваьлла. Цуьнга орца доьху цара. Мел цара орца дехчи, церан орца хезаш вац иза. И цара хезаш ву бахахь, тӀаккха цара АллахӀ Ӏазза ва Жалла цунах тарвина иза. АллахӀана бен хезаш дац массо а хӀума. Цара, масалан, хьадийцарехь, Америкехь волчу цхьамма, Китайхь волчу кхечо, тӀаккха Саудехь волчу кхечо, Россехь волчу кхечо, виъ цхьаьний дехча, церан массеран аз хеза цунна. Я и хезчи, массарна а жоп дала цуьнга? Ца дала дера. Иза иштта АллахӀ Дала кхоьллина халкъ ду-кх. Цара и базбеш болу нах а: ФатӀима, Ӏели, Хьасан, Хьусайн. Цаьрга доьхуш, цаьрга кхойкхуш, цара гӀо дийр ду шайна бохуш. ГӀо дийр дац, уьш а хӀокху дуьнен чуьра дӀабевлла. Дуккха а дика буха а дитина, дӀабахана бу уьш. Амма уьш шайна Ӏибадат де бохуш дӀабахана бац, мелхо а АллахӀана Ӏибадат де бохуша, вайга и хӀума буха а дитина дӀабахана бу уьш. «إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم». Аша дехча, аша доӀа дичи, шун доӀа хезаш бац уьш, «ولو سمعوا ما استجابوا لكم». Хезчи а, боху АллахӀ Дала, хезчи а шуна жоп лур ма дацара цара. Со АллахӀ Дала мушрик наха деш долу ширк, цара лелочул харцо хӀокху аятехь билгалдаьккхи-кх вайна. Хезаш бац, хезчи а даже, хезчи а, «ما استجابوا لكم», шуна жоп лур дацара. АллахӀ Дала цхьаволчо ала там бу, цигахь юьйшуш цӀуйш ваьлла, хӀан-хӀа, кхузахь «ما استجابوا» чохь са долчунна лелош йолу дамираш ю кхузахь лелийнарг, местоимени. «ويوم القيامة يكفرون بشرككم». Къематдийнахь аша дина долу ширк, цуьнца керстаналла дийр ду цара. Аьлчи, цара эр ду къематдийнахь АллахӀ Деле: «Я АллахӀ, оха аьлла дацара кхарах тхайна Ӏибадат де. Тхо цӀена ду кхара дина долчу Ӏибадатах», аьлла, дӀацӀанлур бу уьш. «ولا ينبئك مثل خبير». АллахӀ санна, Ӏазза ва Жалла, хьоьга цхьаммо а дуьйцур дац хьуна. ТӀаккха аятехь тӀенисдина вай АллахӀ Дала Ӏибадат цхьана АллахӀана, Ӏазза ва Жалла, хила дезаш хилар. Иштта Анасера дийцина: «شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وكسرت رباعيته». Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна чов йинера коьртах, цунна хьалхара церг кагйинера. СубхьаналлахӀ! Элча ву хьуна иза. И зе кхаьчча-кх цуьнга. Шех и зе юха ца тоделла-кх элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа, ахь шега дехча, хьуна каш чуьра хьа а веана, я цунна са хьоьгуш хьа а веана, хьуна гӀо а дина, и хӀуманаш дийр ду боху, мичахь ду иза деана? Цхьана меттехь дац. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чов йира, цунна церг кагйира, ткъа элчано элира-кх: «كيف يفلح قوم شجوا نبيهم». Муха декъала хир ду и къам, шайн элчан чов йина долуш ду? فنزلت. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дош алар бахьана долуш, АллахӀа аят доссийра-кх: «ليس لك من الأمر». Хьан карахь дац хьуна и цхьа а хӀума, уьш декъала хилар, уьш декъала ца хилар, иза хьан карахь дац хьуна. Элира-кх АллахӀ Дала цуьнга, элчанна тӀедоссийра-кх. «أو يتوب عليهم», я царна тоба дар, «أو يعذبهم», я царна Ӏазап дар. Иза хьоьга дац, боху АллахӀ Дала. «فإنهم ظالمون». Уьш-м шеко яц, зуламхой бу уьш, и хӀума дарца. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цара зе дарца. Иштта Ибн Ӏумарс аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хезира шена, рукуӀера хьалавеанчу хенахь тӀаьххьара, Ӏуьйра ламазера, тӀаьххьара ракаӀатера хьалавеанчу хенахь. ШолгӀа ракаӀат. РукуӀера хьалавеача доӀа дира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо олуш хезира шена: «اللهم العن فلانا وفلانا». Я АллахӀ, хьенех динарг, хьенех динарг, цӀераш хьеха а еш, царна неӀалт алалахь аьлла. بعدما يقول: «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد», и аьллачул тӀаьхьа дира цо и доӀа. فأنزل الله, АллахӀ Дала и бахьана долуш аят доссийра: «ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون». ХӀинца вай лакхахь далийна долу аят доссийра АллахӀ Дала. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла, Элчано и доӀа динера Сафван бин Умайя, Сахл бин Ӏамр, Хьарис бин ХӀишам, церан хьокъехь. Ткъа АллахӀ Дала хӀара аят доссийра цуьнга. ТӀаккха хӀара аят доссар бахьана шиъ-кхоъ бахьана нисделла цигахь. АллахӀ Дала и бахьана долуш хӀара аят доссийна. Хьан карахь дац и хӀума, боху АллахӀ Дала. Цара тоба дар, царна Ӏазап дар, иза АллахӀца къаьстина долчу хӀуманах ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дош аьлла, аьлла, АллахӀа эцу сохьта аят доссийна-кх. Тахана цхьаберш массарна а ала хӀума долуш хуьлу, дийца хӀума долуш хуьлу. ТӀаккха бусулба волуш велла волу стаг, тавхьид тӀехь волуш велла волу стаг, цунна хадамаш беш хуьлу, хӀара я жоьжахатехь ву, хӀорш жоьжахати жӀаьлеш ду, ва къаьхьа де ду бохуш, масала. ХӀокху хьадисашкахь а, аяташкахь пайда бу вайна. И хӀун пайда бу? أن فيه دليلا على بطلان الشرك بالأولياء والصالحين. Ширк дар, эвлияаший, солихь дика нахий, цаьрга орца доьхуш, царна Ӏибадат дарца, и ширк дарра, и нийса ца хилар билгалдаьлла догӀу хьадисехь. لأنه إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدفع عن نفسه الضر. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шега кхаьчна долу зе шегара и юха ца тохаделча, وليس له من الأمر شيء. ТӀаккха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала аят доссийна хилча, хьан карахь дац хьуна цхьа а хӀума аьлла. فغيره من باب أولى. Ткъа Элча воцуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа берш, من باب أولى, цара хьала а вахьа а вайна, тӀаккха бан пайда бац. Бан пайда бац аьлча цхьаболчу наха, цунах муха кхеташ, хӀун шу Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ эшош ду? Дера дац, мелхо Элчанна хьакъ даржош ду-кх. ХӀунда аьлча цу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хӀуманах долун дела, цхьана АллахӀана Ӏибадат де. Ша ваийтина АллахӀ Дала, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ аллалц тӀом бан ваийтина ву ша АллахӀ Дала. И аьллачул тӀаьхьа цара шайн догӀмаш а, шайн даьхний лардина. Ткъа ла илаха иллаллахӀ бохург хӀун ду? Цхьана АллахӀана Ӏибадат дар ду иза, АллахӀца декъашхо а ца веш, АллахӀца накъост а ца веш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, христианаш, Ӏийса, Марьям кӀант хьала ма айвара, оццул ваза ма веша бохуш, веана ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Айхьа гӀо доьхучу хенахь, цхьа доьхучу хенахь АллахӀе дехалахь. Айхьа гӀо доьхучу хенахь АллахӀе дехалахь, бохуш веана ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна массо а агӀор доӀа, ша мел долу хӀума Ӏамийна веана ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Массанхьа а цхьана АллахӀца йолу юкъаметтиг вайн чӀагӀъеш. АллахӀца долу юкъаметтиг вайн чӀагӀъеш, цу АллахӀана Ӏазза ва Жалла Ӏибадат дарга вай тӀекхойкхуш веана ву иза элча. Шена Ӏибадат де, шега орца дехий бохуш веана вац иза. Сахьабаш элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьана меттехь цуьнга гӀо а ца дехна. Я цхьана элчано кхечу элчангара шел хьалха хилла болу дуьнен чу дӀабевллачул тӀаьхьа, халонгахь шаьш болчу хенахь, цаьрга гӀо а ца дехна, я цаьрга доӀа а ца дина. АллахӀ Ӏазза ва Жалла зулам кхаьчна волчу стаге, шега зулам кхаьчна волчу стаго шега доӀа дича, шений цунна юкъахь пардо дац бах АллахӀ, ша жоп луш ву цунна. Пайхамарша олуш дерг вуйла: «رب إني مغلوب فانتصر». Я АллахӀ, ша халонгахь ву ша, толам ло ахь суна. Эшийна ву ша, толам ло ахь шена. Бохуш доӀа деш хилчара. Хьажа хьо Къуръан дуьххьара дуьйниг дӀа чекхдаллалц. «ربنا», «اللهم», АллахӀ хаза цӀерашца. Иштта «ربنا», «ربنا» бохуша, элчанаший, пайхамарший доӀанаш карор ду. Цхьана АллахӀе доьхуш, Ӏазза ва Жалла. Цхьана АллахӀе доӀа деш. Иштта Абу ХӀурайрас баха, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят доьссинчу хенахь: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн герга болуш болчу хьайн доьзална, царна кхерам таса, жоьжахате царна ийман ца диллахь аьлла. ТӀаккха хьайн герга болуш болчу доьзална кхерам таса аьлла, хӀара аят доьссинчу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайш хьа а гулбина, цаьрга элира: «اشتروا أنفسكم», шайн догӀмаш эца, аьлча а шаьш Ӏамал еш шайн догӀмаш кӀелхьардаха, «لا أغني عنكم من الله شيئا», шух АллахӀна хьалха цхьа а хӀуманах шуна бан пайда бац шен. Ӏаббас, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант, хьоьх АллахӀна хьалха хьуна бан пайда бац сан. Сафия, Элчан дейиша, хьуна бан пайда бац сан. ФатӀима, Мухьаммад йоӀ. «سليني من مالي ما شئت». Сан даьхних хьайн луъург дехахь, ахь дехнарг лур ду ша. «لا أغني عنك من الله شيئا». Амма АллахӀна хьалха хьоьх цхьа а хӀума юхатохалур дац шега. Бохуша Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баьхна цаьрга, шаьш шайн догӀмаш хьалха даха бохуш. Ца баьхна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халонгахь болчу хенахь, шега деха, я ша юкъара ве, хӀан-хӀа, шаьш шайн догӀмаш хьалха даха. Ша шуна дан цхьа а хӀума дац шуна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хьокъехь дан хӀума а ца хилча, тӀаккха Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, муха доьху? Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дукха везаш волу Абу ТӀалиб нийса новкъа тӀе ца нисвелча, АллахӀ Дала цунга ма баха: «إنك لا تهدي من أحببت». Хьо хьайн дукха безарш нисвеш вац хьуна. То есть хьан карахь дац иза. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Жалла шена вуьгу нисван нийса некъа тӀе. АллахӀа бохуш хилча, хьан карахь дац царна Ӏазап хилар я тоба дар. ТӀаккха билгал долу вайна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цунна тӀаьхьадаза дезаш ду. Вай цунна тӀаьхьадаза дезаш ду, амма цунна Ӏибадат дан дезаш дац. Цундела Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа аьлларг хӀун ду? Хоийла шуна, Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларг Мухьаммад велла шуна. Амма АллахӀан Ӏибадат деш хилларг АллахӀ дийна ву шуна, цкъа а лийр волуш вац шуна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чуьра дӀаваьлла, и дӀавалар вайна боккха бала а бу иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна юккъехь ши хӀума дитина: Къуръан, суннат. Шу цунах тасалахь, цкъа а галдевр дац шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа иза Къуръан чохь аят вай хьаделларца, дуьххьара сурат чохь карадо-кх вайн тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. «إياك نعبد وإياك نستعين». Я АллахӀ, хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, хьоьга цхьаьнгара гӀо а доьху оха. Хьо воцчунна Ӏибадат ца до оха, я хьо воцчуьнгара гӀо а ца доьху оха. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Цуьнан цӀе хӀун ю? шена цхьанна Ӏибадатан хьакъ де бу боху маьӀна ду цуьнан. Дуьххьара дӀадолош долу даш царна тавхьид тӀехь дӀадолуш ду Къуръан. Чекхдаллалц. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат. Шадерг вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхинарг. Вай цхьана АллахӀна Ӏибадат дан дезаш хилар, ша дӀакхелхаш волуш элчано, неӀалташ кхайкхина-кх кешнаш тӀехь маьждигаш деш болчу нахана, жуьгташна, христианашна. Вай лардеш эцу хӀуманах, цара динарг вайга ца дайтархьама, ша дӀакхалха герга а волуш, оццул халонгахь а волуш, оццул лазарехь а волуш. ХӀунда? ХӀунда аьлча эцу кешнашца, эццера, дикачу хьокъехь, цигара дӀадоладелла долун дела и ширк дар. Ткъа вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакъ эшош бу бохучара, ма хьакъ эшийна цара, дуьххьара АллахӀе а, цхьана АллахӀана шаьш Ӏибадат дан дезаш болу АллахӀаца декъашхо барца, элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатана тӀаьхьа ца базарца. Амма вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа догӀуш ду. АллахӀа Ӏазза ва Жалла вайна тӀедиллина долуш долу хьакъ кхочушдеш ду вай. «Ма халакътул джинна вал инса илла лияӀбудун». Кхоьллина ма дац Ас джин а, адам а Сайн цхьанна Ӏибадат дайтархьама бен, боху АллахӀ Дала. Иштта АллахӀ Дала аьлла-кх: шу нагахь санна, ала, боху АллахӀ Дала элчанга: «Къул», ахьа ала, «ин кунтум тухьиббуналлахӀ», шу нагахь санна АллахӀ дукха веза бохуш делахь, «фаттабиӀуни», суна тӀаьхьа даза. То есть элчанна тӀаьхьа даза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ЮхьбибкумуллахӀ», АллахӀана дезар ду шу. «Ва ягфир лакум зунубакум». АллахӀа шун къиношна гечдийр ду. И ду-кх элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тӀаьхьа вогӀуш вуй, хьо АллахӀана герга хуьлуш ву. Ахьа динчу дуьхьана АллахӀа хьуна жоп луш ду. «УдӀуни астаджиб лакум». Соьга деха, ас жоп лур ду шуна, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. ВалхьамдулиллахӀи.